Hai guys, ini lanjutannya part 2. Aku membuka blank box, maaf ya aku malam-malam videonya soalnya tadi aku sakit dan sekarang sakit juga, tapi aku udah tetap kuat-kuat. Ini aku tadinya bikin beli blank box aja cuma berapa 2.000 guys. Kalian pengen gimana? Kumun, rare, legendaris, apa secret? Aku sih lebih suka kumun guys. Kalau secret tuh kurang suka aku. Kita buka ya. Udah deg-degan aku guys. Ada adikku guys udah. Aduh. Kita buka. Bukan harus pakai kuning tapi tangan tuh. Kalau sih bagus banget ya 2.000 guys. Ada sebenarnya 3.000 tapi aku 3.000. Oh my god, semoga ada udangnya ya guys. Ini ada ini guys, masih nyangkut tuh. Nah, ini kira-kira dapat apa? Sumpah dapat kumun. Aku ini beli di sekolah itu, temanku tuh bikin guys. Aku tuh nggak lihat sama sekali. Ya udah aku beli. Kita cari orang. Oh ini ada orang ini guys. Ada penasaran kan? Cakak. Nggak, teman boleh Banget. kakak. Aku makan dulu. Udah minta mesinnya boleh? Boleh nggak ya? Barusan orang dulu kan orangnya kan apa ini? Bulu mata. Wow, jeger patus. Udah nemu ya guys. Ini ada orangnya. Ini apa ini? Wadah make up guys. Ini kan? Ini apa? Oh bedak kan apa? Oh ini guys.